Mannaggia 'a ciorta mia, sta ciorta 'ngrata, nun pozzo arrivà a fà na pulizzata. Miettece 'a mano, Santa Elisabetta, si no me magno 'e pile d' 'a scupetta, 'e che ghiurnata ca pe me è schiarata. E chistu passo crideme, oi cascettella mia, fernimmo int' 'o spitale, certo a Gesù e Maria, ma tanto che imma vutà e tanto che imma girà, ca quacche pulizzata certamente ce l'imma fà. Pulimme, pulizzamme! Meno male, me sta venendo chisto piezzo 'e butirro 'a chesta parte. Sciuscià? Sciuscià? Signorì, che volete sciuscià? Ccà sta tutte cose stutate. Oh, io non comprendere. Fare pulizzata? Come, come? Pulizzata? Ah, yes, capito, pulizzata. Yes. Signorì, scusate, dicitemi una cosa, ma lei siete americana? Yes, yes, americana. Americana. Americana, una cellina americana caldicata. Signorì, allora appoggiate il prezzullo sopra lo zoccolo. Yes, uh, zoccolo tu. No, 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 zoccolo lei. Yes. Poi quando è bello quando uno si spiega in americano. Signorì, aizate un pocorillo la vesticcione. Yes, pucuriello. Eh, padre, de frate, de tutta la razza tua, qua pocorillo, no pocorillo, signorì, così, oi, stop. Sciuscià, cosa fare? Io tremare? No, niente, signorì, che lei ha scoperto che alla vista di tanta grazia di Dio è diventata elettrica. Un maronna di pezzentella, che sa unisce la polizia e cosce l'americano. E prima si non schiaffa e faccia a terra. Sciuscià, ma cosa fare? Io dormire sopra il mio piede? Ah, no, signori, qua dormire e dormire, io tengo due occhi spaparanzati di questa maniera in coppa alla cascetta. Fare, fare. È una parola, chi dà una forza, hai capito me? Ma lo passo subito subito la pezzola, se no va a finire che muore sotto la statua della libertà. Già fatto? Aspettate, un altro pocorillo, signori. Fatto? Oh, là, che è fatto? Quanto pagare? Niente, che hai da pagare, signori, io veramente dovrebbe pagare io a voi, ma come si dice? Fate voi, a buona grazia vostra. 100 lire da bastano, Ricciuli. Anche la colonna. Allora voi non siete americani? Ma quale americani? Io sono napolitana del mercato. Eh beh, si e fanno, tu te sì, l'avevo creduto, eh. Chi il marito mi faceva lo stesso mestiere tuo e muretto guardando le cosce delle femmine. Mannaggia la vita mia. Io poi ho pigliato la sisalla e per dispetto mi diverto a sfruculire il pasticciotto a tutte le pulizie stivali. Ma tu però mi sei simpatica. Oh, veramente? Senti a me, lascia la cascetta e sti due scopetti spannati e vieni dentro con me. E allora, Ti invito a pranzo. e dopo? E dopo verino. Oh, Santa Elisabetta Benedetta, stavolta mezza mano rindonnetta, e quanto è bella sta napolitana. E tu crediva che era americana, lascia il scopetto amici do papà. Con che sta pulizzata, ricciolilla mia, tu ti hai rubato il cuore e tutta la vita mia. E chiami a consolare, che pensa che mi papà, Si sposano Anninelli o ricciolini da sanità, e chiami a consolare, che pensa che mi papà, si sposano Anninelli o ricciolini da sanità.